Nqa lawm ib tug lau qaib los tshiab na, nqa tim Nab Nyuas los na, nqa ntawm yawm txiv Hmoob Kws na. Tus no qua tsis yooj yim lawm, noob qaib tuaj na. Nej ntsia qua seb puas nyiam na. Ua, qaib mas qua yau yau no thiaj tuaj na, kuv hais nej thiab yuav tsum yog xwb tuaj na. Yawm txiv nkawd muab tso nrog nraim poj xwb, muab nqa los na, zoo nkauj no na. Zoo, ntsia seb na. Ua li no ntag na. Tseem muaj ib tug qaib dig dawb ya los. Ib luv luv na. Kuv tus lau qaib poj tus tim no na. Qaib 2 xyoos na. Tsaib no yawm txiv nkawd hais nkawd dib tuaj tas siab no na, tab sis mas cov noob no tuaj kawg nkaus xyoo no yawm txiv tsis pom kev yawm txiv tsis dib na. Ces kuv muab npaj qhav nqa los xwb nkawd khuv xim kawg nkaus na. Nqa los ntu puav, yog cais laib me nyuam mam nqa rau yawm txiv ho yog cais tsis laib ces aus luaj na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Qua no mas kawg tau tua xwb xwb, qhov tsis tuaj mas tsis hais li na. Tseem ua nqaj rau nyob na. Qaib ib luv luv na. Ib luv luv tag siab na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Saib seb puas qua li cas na. Coj peb pais saib tus lau poj sab tom no na. Tus lau poj uas yog cov noob tuaj tuaj na. Kuv tij laug nqa pais kuv tij laug tua tau 10 tawm tus na, lawv twb tuaj, Hmoob Nab Yis twb tuaj hais ib lab tawm nkawd tsis kam na. Hmoob Nab Yis yuav kom muab peb tug plaub tug pauv los yawg puas kam no yawg tsis kam na. Sab ko taw qhov dub dub hauv no yog uas, qhov dub dub hauv no yog lawv muab pav na. Hnub wb tsis nyob muab rau cov wb pais ua liaj ua nplej teb, cov me nyuam tsis xyuas zawm ko taw na, zawm ko taw, qhab ko taw mob heev, qhab ko taw nyuam qhuav pib nti no xwb na. Tseem cawv taw na. Leej twg los pheej tab tiv taum kuv heev tas siab thiab. Ntev kawg nkaus tsis tau los thaij li ua peb saib li os, tau 10 tawm hnub no khwv heev na. Pais nrog tij laug ua nplej thiab ces khwv dhau na. Tus tod qua tas siab li. Qaib mas qua li cas los tsuas yog noob tuaj thiaj li tuaj na. Tus no sis yog noob tuaj kawg nkaus na. Tsaib no kuv nqa nws tus khub kiag los tau tua tas siab, kuv tij laug xub hais tias tus no tuaj heev no. Qaib poj na, qaib poj tab sis muaj tw liag na. Thaij tw liag peb saib os. Muab khi ntev los es tsis tshua qua na. Tw liag tab tom tawm no na. Qaib poj liab na. Tus tod mas qua tas tas. Tag kis kuv coj mus tua na. Coj mus kuv mam caw koob peb saib na. Nej soj seb tag kis kuv puas xyeej li cas na. Yog tias kuv laib pais no kuv muab xov tooj caw rau peb saib na. Kuv nqa tus ceg los caw caw thiab na. Nej nrog kuv saib rau tag kis na. Hnub no los txog ob tug qaib los txog muaj siab heev na. Qaib pib qua na. Tus no qua li no, tsaib no mas qua ob lub suab, qua ib lub lem ib lub tsis lem, tab sis xyoo no nws pauv suab na. Qaib no qaib, tsaib no laib dib na. Cais thaum cov qaib tab tom qaib qus tab tom los no. Tus no qua li no na. Tus no qua mas xyov lawv puas nyiam tab sis kuv nyiam kawg, noob qaib tuaj mas lawv hais tias ib luv luv no na. Tus no ib luv luv. Ua nqaj rau tsaws siab dhau. Thaij lawv deb zog no, ko tw liag tab tom pib tuaj xwb na. Kuv muab nqa tid los 4 ib nyuag puas no na, npau taab kuv muab ntim pob tawb los tim nab nyuag los na. Nyuam qhuav los na. No cov plaub muag mas ntev ntev na, cov plaub uas ntawm thaum yau mas muaj ob kaj ntev ntev no na. Qua kiag. Muab tsaws ntev heev na, coj los tsaws ntshe twb muaj ib xuab moos no ces wb ho mus xav tshuaj tom hoo maum thiab ces thiaj tsis tau los thaij rau peb saib, puas tab maj zog lawm. Puas tab thaum cov qaib tseem xav xav qua na. Ntawd na, ua tsaug na, ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus uas pab tiv taas kuv los ua ntu zus na. Yog leej twg tau pom kuv cov nas lawm no los pab tiv taas pub rau kuv na. Ua nej tsaug na, peb mam li sib taug qab saib rau thaum kuv dib seb tus twg ho yog tus tuaj tshaj plaws na. Xyoo no npaj siab kawg nkaus li thiab na. Ua li ntawd na, nyob zoo nej sawv daws na.